Phanta side lo lahai ke. Jo. Ano, ano. Lahai Phanta lo ya. Hu lahai ke Phanta lo. Dak bang mal ponpe dolang. Lahai ke. Pusi apirthe si rok lap lo. Lake. দে। এইটো সুমিদাৰ কাম হয় এইটো গাড়ী। অ, সুমিদাৰ, অ। সুমিদাৰ হয়। অ। মানুহ মই সুমিদাৰেই হয়। অ, মানে কি কৰিবলৈ পঠিয়াইছে? এইটো ব্লক মালটো কাটিছে না? অ। এইটো মালটো চাইডিং কৰাবৰ কাৰণে। চাইডিং সেইটো কৰিব। চাইডিং কৰাৰ পাছত ক'ত লৈ যায়? মাল লোড হোৱাৰ পাছতে? মাল লোড হোৱাৰ পাছত এইটো আমি ইয়াত পেলাই দিয়ে, কি কয় এইটো? চন্দ্ৰত পেলাই দিয়ে। চন্দ্ৰত বস্তি পেলাই দিয়ে। অ, বস্তি। তাৰপিছত, য'ত নেকি মাল পেলাইছে, এতিয়া তাতে মাল আছে নে নাই এতিয়াও? তাতেতো মাল নাই আৰু। ক'ত লৈ গৈছে সেইটো মালটো? সেইটো মাল গুচি গ'ল নেকি? আজি মই এইটো আজি আহিছো এইটো মালটো ল'বৰ কাৰণে। লৈ গৈছে ন? কালি বৰষুণ পৰিছিলে না, আমি অহা নাই। অ, লৈ গৈছে ন? অ, এইটো মানে সুমিৰ পালহে পঠাইছে? অ, সুমিৰ পালহে কৈছে। অ, কাৰণটো এতিয়াতো চাওক, আপোনালোকেতো কোনোবা কি ইনফৰমেশ্যন দিছে, সেইকাৰণে আপোনালোকে আহিবলগীয়া হৈছে। কিন্তু আপোনালোকৰ কাৰণেতো ফৰেষ্টে ইনফৰমেশ্যন দিয়া নাই। দিয়া নাই। অ, চাওক। এতিয়াতো আপোনাৰ আমি যিমান, ইমান বাৰ ফোন কৰিছো ৰেঞ্জাৰ কাৰণে, এতিয়ালৈকে ৰেঞ্জাৰে ৰেচপণ্ড কৰা নাই। অ। এনেকা মানুহ হয়। কাৰণটো ইহঁতৰ ভিতৰ ভিতৰ চব ভুৱা আছে। Forest asaikhi atum thengpi kanghu agari aphan kenep nangji adim KSA atum nepdamsi department aphan kahodai dam Borlangpher angkang thengpi kevirdetji arni jumpiklo. Karbi Anglong Autonomous Council arum kedo department thomkep angbong pen revenue mate royalty kelong ke-ong muchot pulotangte Forest Department ta isi lo. Bonta thengpi kanghu atum aphan kehai un-edet ajok sangti arlong ke-ik rangrang asonsi Karbi Anglong athengpi thengphrang kevirdetji apor arni jumpiklo. Pinpur me inut kethekser abangphu department aphan apor kahodai amethang asai kachiklem pame Forest asaiphu Bibison Tokbi Diphu Central Range along vanglo pu pen Dhansiri, Daldali, Dillai, Hapjan lapen Disama ahavar malom kanghu arideng pen ongdung athengpi pajokponsi thengpi kanghu atum aphan khanglo. Bonta non malom Karbi Anglong arlo thengpi kanghu kilitnei a-range pulotangte Borlangpher Western Forest Range ta isi lo. Athe narlo ang angsi thengpi kerot hangjo hanghai anpin kanghu arideng pen thengpi pajok thekthe. Thengpi kanghu atum akele kilitpik ajok rong arat atum kedamtang apor pusitame nepdunsi department aphan kahodai pon anta padolo. Lasonsi patumi Aru niphai hini arni lethot ta KSA lapen hamphang aphan klembang atum chelangsi Borlangpher Model Village pen damchot Tripura Riang ahavar along kanghu athengpi pen pen kanghu atum kacheparideng Bolero pickup registration number kave agari nepdamsi forest asaikam aphan hodai ponlo pusi birta ripdunlong. Komat abangphu si bangso athengpi kanghu abeha keklem ma pu inut kachingnang chek thengpi kanghu along kacherapdun aphan karju patertok ahut klardak pen kachethan pon ateng ke Lumding along kedo Somir Paul pusi jongpon. Somir Paul pulotangte Borlangpher ahavar arlo thengpi kanghu kapakruhak abangphulo puke nondet le lam keklang kalilo lapen thengpi kanghu abeha keklem loksi ningkan kep krehini apor paparlo puta rat atum pen chini pame lapen rat athengno aphong aphong Somir Paul si bangso asai keklem pu cheklangdak aphi ta Forest Department atum kelangphrong ke Ranger Probin Rongpi setame thengpi kanghu atum along kacherapdun dokak ma puta rat atum chethan pre. Amutpi alam abangke thengpi kanghu atum aphan ko-an angdengsi kangsai kapasoji ne lapen non ephrang thengpi thengphrang kapajokji aphan kopi akeng kamtong department atum kedeng ponji ne ke mo ephrangsi apor chini ponpo. Kanghu ke kalilo, dak abangke, mane si bang kanghu pudang de lama dede. Kanghu pute lake, kanghu pusi punangkok athema, apor arni, apor kechini aphan si lasi kanghu pulo mati. Lalo. Te nanglitum ahin pen pisi pupo ladak, pi apotsi forest ladak dokok setame pi apotsi inghu longre lonte. Anghu longre athe mane ke kanghu atum ke nahok ta inghu detlo. Seta dak abangke non bisarlam forest, Borlangpher punon, Borlangpher ta non dak abangke, non itum je, jot kedo, dak kedo adim abangke labang office pen ta helo bi. Lasi non bisarlam non nanglitum pen pen jo non KSA Inglongpho, KSA Inglongpho lo, Inglongkiri KSA, dak Borlangpher head branch atum nangcherapdun pensi non itum gari hum neplonglo. Lasi alangtum aphan chorolo. Tangte nanglitum ahin pen labangso kanghu abangphu lapen agari atum aphan pisi pupo? Lake netum non department hoi pensi kam klempo latum aphan ke. Ajat ta non gari, jene gari abang non longlo, gari abang seize lo. Non si further investigation aphan koripo, gari kopi, ma, gari amphu mat ma, kopi koson ma pu netum lake aron ateng si klempo. Nanglitum tangte labangso adim along ini ta la-anvetve inghu kanghu dopik lang. Pusi giri ka kuru kasai lapuson dengpon. Lake, lasi la klempo he non latum. Pu pensi nangtum dengji. Lake klembom, netum ta klembomlo, ako non ta si pini son son non nangtum theklonglo, netum dak recovery korilo ba seize korilo ason thakthak si non ako netum ladak so havar along mata nari chobompo he. Nangli men chethan ma sir? Ya. Nangli men chethanji ma? Neli ke Peter Tisso pu neli men ke. Oh, nangli arpu abang ke? Dak forester. Forester. কাৰণটো এতিয়াতো চাওক, আপোনালোকেতো কোনোবা কি ইনফৰমেশ্যন দিছে, সেইকাৰণে আপোনালোকে আহিবলগীয়া হৈছে, কিন্তু আপোনালোকৰ কাৰণেতো ফৰেষ্টে ইনফৰমেশ্যন দিয়া নাই। দিয়া নাই। অ, চাওক, এতিয়াতো আপোনাৰ আমি যিমান, ইমান বাৰ ফোন কৰিছো ৰেঞ্জাৰ কাৰণে, এতিয়ালৈকে ৰেঞ্জাৰে ৰেচপণ্ড কৰা নাই। এনেকা মানুহ হয়। কাৰণটো ইহঁতৰ ভিতৰ ভিতৰ চব লোৱা আছে। কিলৈ কাৰণে আহিছে এইখিনি? এইটো ইয়াতে ব্লক মাল আছে, এইটো ল'বৰ কাৰণে। ব্লক মাল ল'বলৈ আহিছে। কোনে পঠিয়াইছে? সুমীৰ দা। সুমীৰ দা। দা না? উপাধি কি আছে? টাইটেলটো? অ, টাইটেলটো। টাইটেলটো তাৰ পাল হয়। পাৰ, সুমিল পাৰ। সুমিল পাৰ। সি এইফালে ব্লক উঠাবৰ কাৰণে পঠিয়াইছে। অ। কেইটা গাড়ী সোমাইছে এইখিনি? এইটো মই একটা গাড়ী লৈ আহিছো। একটা গাড়ী আছে। একটা গাড়ীহে সোমাইছে। অ, একটা গাড়ী লৈ আহিছো। লেবাৰ কিমানজন আহিছে ইয়াতে? অ, চৰি, মই আহিছো আৰু এইটো ড্ৰাইভাৰটো। এই দুজন, দুজন। এইটো সৰু সৰু মাল না? সৰু সৰু মাল, অ। দুইজনে উঠাব পাৰে। অ, চিমল কৰাৰ কাৰণে মানে আইডিয়া পাই গ'ল কেনেকা ব্লক উঠাব লাগে। অ। হয় ন? তাৰপিছত কেইদিন হৈছে এইখিনি টানা? এইটো এক সপ্তাহ হৈ গ'ল এইটো ইয়াত ৰাখা। এক সপ্তাহ হৈ গ'ল হৈ গ'ল ৰাখা। ৰাখা। আৰু বাকীখিনিতো চব লৈ গৈছে? বাকীখিনিতো লৈ গ'ল। লৈ গ'ল। ক'ত লৈ যায়? এইটো ইয়াতে ফিল্ডত পৰে। ফিল্ডত পৰে? এইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টত। জাগাৰ নাম কি আছে তাতে ফিল্ডতে? এই চান্দুৰা কয়। চান্দুৰা বস্তি? অ, চান্দুৰা বস্তি। এতিয়া তাত মাল আছে নে নাই? তাতেতো এতিয়া নাই। চব লৈ গৈছে? চব লৈ গ'ল। চব বিকিলে? চব গ'ল। ক'ত লৈ যায়? আমাৰতো ইয়াতে জিম্মা, অ, ইয়াতে আমাৰ জিম্মা। অ, ইয়ালৈকে মানে বেলেগ মানুহ লৈ যায়? বেলেগ মানুহ লৈ যায়। অ। তো তাৰ পৰা আৰু আমি নাজানে আৰু। তাৰ পৰা নাজানে? অ। দিনত কিমান দিয়ে হাজিৰা? 600 টকা। সুমীৰ পালহে দিয়ে? অ। অ। এতিয়া গাড়ীটো ইটো লোড হৈ তাতেহে আকৌ ফিল্ডত পেলাব মানে? অ। অ। সেইটো লৈ কিমানটা গাড়ী গৈছে আজিলৈ 7 দিন নিয়াটো? কালি বৰষুণ পৰিলে আৰু কালি অহা নাই আমি। অহা নাই? নাই। কেই গাড়ী পাৰ হৈছে ইয়াৰ পৰা এইখিনি? ইয়াৰ পৰা তিনি গাড়ী নিচিনা হ'ব নেকি? তিনি গাড়ী? অ, ইয়াতে পৰা। অ, লৈ যোৱাটো? লৈ যোৱাটো। অ, আৰু চাইডিং আৰু নোলোৱা বহুত আছে? এতিয়া হ'ব পাৰে ভিতৰত, আৰু মই এতিয়া যোৱা নাই, এইটো ব্লক মালৰ কাৰণে আহিছো আৰু। অ, আৰু আছে আৰু মানে? আৰু হ'ব পাৰে ভিতৰত। অ, আৰু বাঁহটো কোনখিনি কাটে? বাঁহ? অ। বাঁহটো এইটো ক'ব নোৱাৰে, মই নাজানো এইটোতো। সেইটো নাজানে? নাজানো। অ। সেইটো নাযায়ো মই। আৰু তোমাৰ নাম কি আছে? মোৰ নাম বিকি হয়। বিকি? বিকি কি লিখে? দাস। বিকি দাস? বিকি দাস। অ। আৰু বজাৰত চাহ খাবলৈ আহে। একচুৱেলি এতিয়াতো আপোনালোকৰ উল্টাহে কষ্ট হৈছে। Suspension choche pulote Sumir han nebo. La theni lo. Kaprek alam ta rit nanglo. La ekdom nep nangpo. Phanta side lo lahai ke. Je. Eno, eno. Hai Phanta lo ya.